Karai Kasang a chyeju jaw ai, nanhte KBC Japan kaw nga ai hpunau ni hte rau, online kaw na mungga tsun na hkawhkang jaw ya Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Nanhte lachying ai kanau sha ni, kanu wa ni hpe mung chyeju dum ai. Yawng nawku hta shang lawm nga yawng hpe kabu gara ngwi pyaw let, galoi mung Karai Kasang a hpung shingkang shadan shaleng lu mu ga, ngu nna mung, shakram mungga tsun ai hku re. Dai ni anhte yawm n-gun la na mungga ga baw gaw, Hkristan ni gaw Karai Kasang a shangun ma re, shing n rai, daw jau ai ni re ngu hpe, tsun n-gun jaw mayu hku re. Shangun ma ngu jang anhte yawng chye ai, madu ni ra ai hpe galaw ai hpe ngu tsun ai re. Madu ni ra ai hpe n galaw jang, kadai shangun ma n tawn ai. Dai hte maren, daw jau ai mung, shangun ma zawn rai nga ai. Dai majaw, anhte Hkristan ni mahkra gaw, Karai Kasang a magam bungli hpe daw jau ai ni, Karai Kasang a magam bungli hpe shangun ma tai ai ni rai nga ga ai, ngu hpe mu lu ga ai re. Ndai Korinhtu laika hta kasa Pawlu tsang ai lam law law nga ai. Dai gaw, Korinhtu hpung masha ni n kung n hpan ai, n kyang ai, ma kaji zawn, chyu sha naw lu nga ai ni zawn, makam masham hta n kung n kyang ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, kasa Pawlu hku na rawt jat galu ba wa let, Karai Kasang a man e shat ja sha lu ai ni zawn, shat ja sha ngu jang n-gun ja ai, magam bungli lu galaw ai, bai na jaw ai, n jaw ai hpe chye sawn ginhka lu ai, ndai hpe kasa Pawlu hku na tsun ai lam hpe mu lu ai. Bai na, 1 Korinhtu daw kaba 2 hte yu ai law gaw, kasa Pawlu shi yak ai lam hpa baw re ta ngu ai. Korinhtu hpung masha ni gaw, ngai gaw Pawlu hte seng ai re, ngai gaw Apolo hte seng ai re ngu shanhte garan ginhka ai lam, nawku hpung a manghkang hpe byin ai lam hpe mu lu ai. Dai law, kasa Pawlu hku na shanhte a n kung n kyang ai lam hpe mu ai majaw, shi sang lang hpa baw re ta? Pawlu gaw hkai ai wa re, Apolo gaw hka jaw ai wa re, tu shangun ai yawng mayawng hpe tu shangun ai Karai Kasang re ngu hpe tsun ai. Dai gaw, dai ni anhte Hkristan ni yawng gaw, yawng jawm shakut shaja nga ai, yawng jawm galaw ai lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang dan leng wa na matu re ngu hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, anhte a nawku hpung, anhte a makam masham, grin jat wa na, galu ba wa na, Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe lanang hkap lu hkra rai na re majaw, anhte yawng jawm shakut ai lam rai nga ngu hpe mung, ndai gaw mu lu ga re. Dai majaw, Yawhan laika, daw kaba 5:17 hta mi hti sai. Yesu Hkristu galaw ai lam hpe, Karai Kasang galaw ai ngu hpe, Yesu Hkristu dai hku sang lang hku re. Shi galaw ai lam mahkra Karai Kasang a hpung shingkang a matu re. Dai hte maren, dai ni anhte Hkristan ni tinang myit ra ai lam galaw ai hta Karai Kasang n lawm ai, Karai Kasang myit ra ai hta galaw ai lam hta Karai Kasang lawm ai ngu hpe anhte Hkristan ni yin la ga ai, hkam la ga ai. Dai hpe, dai ni anhte galaw shakut ai, daw jau ai, anhte shangun ma tai ai, shangun hkam ai anhte ni gaw, anhte galaw ai jaw Karai Kasang hkrung nga ai lam masha law law mu na matu ahkyak nga ai. Dai majaw, nye mying gumhkawng na, na mying gumhkawng na, n ahkyak ai, Karai Kasang a hpung shingkang gumhkawng na, mu mada na ahkyak nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte yawng gaw Ehpesu laika hpe yu ai loi, anhte hkum tsup wa lu na matu gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe langai hte langai magam bungli jaw da ai lam hpe mu lu ai. Chyeju kumhpa ren ngu na tsun ai. Nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kasa, nkau mi a kabu gara shiga hkaw tsun dan na, nkau mi a hpawng up sara di na jaw shadang da mi ai. Ndai ni mahkra gaw, Yesu Hkristu a hkumhkrang nawku hpung jat galu ba wa na matu re ngu hpe mungga hku na anhte mu lu ga re. Bai na ndai gaw, anhte myit ai lam, mang ai lam mahkra hta Karai Kasang a hpung shingkang dan hkrung na matu ahkyak ai, ngu hpe mu lu ai. Bai na mi hti ai Chyum laika hte bai nhtang yu ga nga jang, Yesu Hkristu gaw anhte a matu up myi hkridun, foundation ngu ai hpe nawku hpung hta gaw gap da sai hku re. Dai hpe anhte kaga hte n gaw gadap ra, Yesu Hkristu gaw gadap da sai, gaw tawn da sai hkridun hpe anhte gaw gadap ai ni re, ngu hpe mu lu ai. Bai na, dai ni anhte yawng gaw myit tsun lai wa hte maren, Apolo galaw ai mung, Pawlu galaw ai mung, dai Yesu Hkristu a hkridun hpe gaw kahta ai ni sha re, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw anhte hkumhkrang ni mahkra gaw, nawku hpung hta, nang lu ai atsam, ngai lu ai atsam, ja gumhpraw n-gun lagaw mahkra hte shang lawm nna, Karai Kasang a hpung shingkang dan leng wa na matu, nawku hpung hpe gawde ai lam re, ngu hpe mu lu ai. Anhte gawde ai lam mahkra gaw makam masham hte bung pre ra ai, shing n rai, chyum masa hte bung pre ra ai, ngu hpe mu mada lu ai. Ndai chyum masa hte nhtan shai nna lai wa sai, ga shadawn hku nga yang, 1860 ning hta, sara kaba Kenyon ngu ai wa, sut masa hpe hkaw tsun lai wa hpe, ndai gaw mu lu ai. Dai gaw grai masa jashut rai nga ai hpe mung tsun mayu ai hku re. Hkristan ni gaw Karai Kasang sut su shangun ai, hkam ja shangun ai ngu na, sut su kabu gara shiga ngu nna, mungkan hta mying galang hkum hkawng wa sai ngu hpe mu lu ai. Shi hkaw tsun la ai lam ga hkaw masum rawng ai. Langai gaw, Karai Kasang gaw n-gup hte yawng hpan da ai, dai majaw masha gaw kamsham hte byin wa ai. Karai Kasang kaw akyu hpyi ai n re, anhte a makam hte byin wa re ngu na shi tsun lai wa sai re. Lahkawng ngu na hta gaw, anhte gaw Karai Kasang a hkrang bung sumla ni re. Dai majaw, anhte hkrang bung sumla hta, ga shadawn Yesu hkalup hkam la ai loi, Karai Kasang a Wenyi shang wa ai majaw, Yesu Hkristu lak lai wa ai. Dai majaw, dai ni anhte mahkra mung Yesu zawn anhte rai nga ga ai, ngu hpe tsun nna, dai hpe n chye na majaw, anhte gaw matsan ai re, ngu hpe shi tsun ai hku re. Dai hpe Ezekiela laika daw 21:9, 10 hta gaw, shinggyim masha gaw gara hku shakut shaja tim, Karai Kasang tai lu ai n re, ngu hpe bai madun da nga ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte mahkra mahkra masum ngu na hta hpa baw bai tsun da ngu ai nga, Madu Yesu si hkam a na matu re, anhte yawng a matu re ngu hpe tsun ai. Sut su na matu lawm sai, anhte htani htana asak a matu lawm sai, mahkra lawm sai ngu na shi tsun da ai. Dai hpe alu bang ai lam hpe bai tsun ai hta mung, alu bang ai, nli bang ai re, law law bang ai, law law lu na re ngu ai, sharin shaga lam hpe mu lu ai. Dai shaloi, matsan ai masha ni grai na ra ai ngu hpe mu lu ai. Matsan ai ni grai na ra ai. Rai timung, dai makam gaw Chyum laika hte nhtan shai nga ai hpe, 1 Timohti 1 Timohti daw ba 2:24. 24 hta, hpa baw mu lu ai ta ngu ai, grau na 10 hta hti yu ai, sut su ai, sut su mayu ai myit masin, mahkra npawt nhpang gaw, ru yak tsinyam tsindam a agung alau a npawt nhpang re ngu hpe, sang lang da lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni mahkra gaw, Karai Kasang myit ra ai hpe chye na hkawn hkrang nna, Yesu Hkristu ngu ai, anhte a hkridun rai nga, up myit rai nga ai, gaw da sai hpe anhte gaw kahta ai ni re ngu hpe mu lu ai. Bai na anhte mi hti sai chyum daw hta mu lu ai. Anhte gaw kahta ai hta nkau mi aja, nkau mi gumhpraw, nkau mi lungseng, nkau mi hpun, namlaw, namlap, yi hku ni hte gaw kahtap ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte shakut shaja ai lam, nkau mi ring ai hpe gaw hpa baw tsun ai, tsun mayu ai ta ngu ai, Chyum laika hta, Karai Kasang myit ra ai lam hpe galaw ai ni gaw ring ai lam rai nga ai. Karai Kasang myit ra ai lam re sha, masha a man e arawng pa wa lu na matu, masha a man e mying gumhkawng na matu galaw ai lam mahkra gaw, anam law lap hte gaw nga ai. Wan hte hkru mat ai ngu dai gaw, shi a Karai Kasang a hpung shingkang hpe n tam ai sha, tinang a mying gumhkawng na arawng sadang hpe tam ai lam hpe tsun yu hku re. Dai majaw, dai gaw hpang jahtum Yesu Hkristu du sa loi, anhte mahkra gaw jahtum e anhte jahtum shani byin pru wa na hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, dai shaloi, anhte wan hte chyam yu ai ngu tsun ai, dai gaw Karai Kasang a man e, anhte grau na chye na na matu tsun ai hku re. Dai ni anhte lungseng gaw gring ai, ja mung gring ai, gumhpraw mung gring ai, dai Chyum laika ka ten hta gaw gumhpraw ndai dinghka lang ai re. Dai majaw dinghka hte ja ni gaw hkru timung, hkrang galai na n mat ai, kaga namlaw namlap ni yi hku ni gaw mat mat ai, dai hpe tsun yu hku re. Dai majaw ndai gaw, anhte galaw ai lam, shakut shaja ai lam, n mat ai, n hten ai, nga nga ai lam ni hpe, Karai Kasang gaw anhte hpe shabrai jaw na matu, dai Chyum laika hta nan tsun da ai. Dai shabrai ni hpa rai ta ngu shaloi, anhte kumhpa lu la lam hpe tsun ai. Chyum laika buk ting hta kumhpa manga lam hpe tsun da lam hpe mu lu ai. Dai gaw langai, kadai ni lu na ta ngu loi, agung alau hkrum yang, anhte machyi makaw ru yak tsingdam hkrum yang, hpa mi hkrum timung, jahtum du hkra, si ai du hkra, kamsham hte maju jung ai ni hpe asak janmau jaw na matu tsun da ai. Dai asak janmau gaw, Yaku daw 1, 2, agung alau hkrum yang, shakut shaja ai wa gaw a nga ai. Kaning rai nme law, dinglik ngut hkrum jang, Karai Kasang shi e tsawra ai ni n dat tawn da asak janmau gaw shi lu la na nu ai, ngu na tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ru yak tsinyam tsindam hkrum ai loi anhte gaw, kaga, bala hpara ni hpe shingnai, hpungki ni hpe kam mat na amyu myu galaw mat wa lam ni gaw, Chyum laika hte n htan shai ai. Dai majaw anhte makam masham hpe chyam dinglik ai ngu mung kalang lang nga ai lam hpe mung mu lu ai. Yoba a maumwi hta mung anhte mu lu ai. Ndai zawn e hkrum ai loi, jahtum du hkra anhte Karai Kasang hpe kamsham let, manoi manat let, sak hkrung ra lam mu lu ai. Dai loi asak janmau lu la na hpe tsun da hku re. Bai na lahkawng gaw, Madu Yesu Hkristu a sagu hpung ni hpe atsawm bau rem ai ni, bau maka ai ni, yu lanu lahku ai ni, atsawm re ni hpe, arawng sadang janmau ngu ai, arawng sadang janmau ngu ai. 1 Petru daw 5, 1 kaw na 4, nanhte rau rai nga ai Karai Kasang a sagu hpung hpe arem nga mu, adip arip re hku n nawn ai sha, dingsa myit hte galaw ai, galaw nga mu, n san n seng ai amyat a majaw n re ai sha, htau li htau la myit hte galaw nga mu. Dai hpung hpe madu mayu ai myit hte n re ai sha, dai hpung hta lawm ai ni a man e ningli npawt tai nga mu ga. Shing rai yang gaw, dai hpung rem agyi dan pru wa ai shaloi, nanhte gaw n wai n mat ai arawng sadang janmau lu la na ra ai. Anhte sagu rem ai ni mung, sagu ni hpe atsawm bau ra lam, rem ra lam hpe tsun ai hku re. Kalang lang anhte nawku hpung hta mung, sagu ni ayai aya rai wa loi, rai wa mu ga, kam ai kam hku ga, dai hku n re, atsawm bau ra lam hpe, rem la ra lam hpe, nawku hpung ndai hta mu lu ai. Dai shaloi, janmau, arawng sadang hte hpring ai janmau jaw na lam hpe, tsun da lam hpe mu lu ai. Masum ngu na hta, sasana galaw ai hta, shakut shaja ai lam ni, ja gumhpraw hte shang lawm ni, hpaji ladat hte shang lawm ni, amyu myu hku na shang lawm ni mahkra hpe, ndai gaw e, gumrawng ai, gumrawng janmau ngu ai jaw na lam hpe, 1 Htesaloni daw 2:19. Kaning rai nme law, anhte a Madu Yesu Hkristu a man e shi bai du ai shaloi, anhte a myit mada shara, kabu gara gumrawng na janmau gaw anhte hpe jaw na ra ai. Anhte hpe Karai Kasang gaw, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe shang lawm gun hpai ai ni, ja gumhpraw hte shakut shaja ai ni, hpaji hte ladat hte amyu myu hte shang lawm ni mahkra hpe gumrawng na janmau jaw na lam hpe, ndai Htesaloni laika hta mu lu ai. Mali ngu na hta gaw, dingman lam hta anhte n shut n shai sha, Karai Kasang myit ra hpe hkawn hkrang nna, hkan nang hkan sa ai ni hpe, Dinghpring ai janmau ngu ai jaw na matu, ma, 2 Timohti daw ba 4 matsat. Ya kaw nna, dinghpring ai tara agyi ngu ai, Madu Yesu Hkristu gaw dai nhtoi hta e ngai hpe ap da ai, dinghpring ai ni a seng ai ja janmau gaw, nye a matu matsin dan nu ai. Dinghpring ai hte seng ai, dinghpring ai ja janmau lu la na hpe ndai gaw tsun da nga ai. Dai ni anhte kalang lang, hkrit hkrang la hkrum na matu, dingman n ra ai, kamsham jang lu la ai ngu tsun ai, teng ai, dai kamsham jang htani htana asak lu ai teng ai. Rai timung, dingman ai lam hpe ndai kaw e Karai Kasang shagrau sha-a na hpe tsun ai hku re, ngu ai hpe mu lu ai. Manga hta gaw, jahtum hta gaw, tsawra matsan dum ai, karum shingtau ai, bai na, masha hpe madi shadaw ai lam shagu galaw ai ni hpe Karai Kasang gaw, Karai Kasang a janmau jaw na lam hpe tsun da ai, n hten n mat ai janmau ngu tsun da ai. Dai gaw, 1 Korinhtu 1 Korinhtu daw kaba 9. 25. Shinggyawng poi hta hkinghkat ai gaw, lam shagu hta htang gam nga ai. Shanhte gaw hten bya chye ai janmau lu la ai sharawng nga ma ai. Anhte chyawm gaw hten bya n chye ai janmau lu la na matu sharang nga ga ai. Janmau lu la na matu shakut shaja lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni gaw yawng Karai Kasang anhte hpe shi myit ra lam hpe hkan galaw na matu, shi awng sharawng nga ai. Dai majaw, anhte hpe majoi n re, rai timung, dai chyum daw hta myi hti ai chyum daw hta mu lu ai. Dai wan hte hkru mat bai timung, shanhte a htani htana asak gaw n sum ai, ngu tsun ai i. Chyeju hpring ai lam, bai na kumhpa n lu timung, htani htana asak gaw n sum na lam hpe tsun ai. Dai ni anhte nkau mi, tinang nawku hpung hta n shang lawm jang, chyeju n hpring ai, ngarai mung de sa hku hkaw ai ni nga ai. Bai na, grau na gaw para group ni ndai hpe grau shakut ai i. Dai ni anhte chyum masa hku nga jang, Yesu Hkristu mying hte hkap la kamsham yawng htani htana asak lu la na, ndai gaw mu lu ga re. Dai majaw, ndai gaw ahkyak hku na gaw hpa rai ta, ngu ai shaloi, Karai Kasang a shangun ma daw jau ai ni tai na matu ahkyak nga ai. Dai majaw, anhte nawku hpung galu kaba wa na matu sha n re, anhte makam masham, Karai Kasang a man e manu dan na matu gaw, shi awng sharawng hku sak hkrung let, anhte daw jau ni tai ga, anhte shi a shangun ma kaja ni tai ga, ngu nna, n-gun lagaw jaw mayu hku re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.